Бо муңгашты болза чарар ёзулалче болза киртиптеңер. Ынчангаштың мында болза ам хой сөөгү, хойнуң болза дөңмээниң сөөгүн дем чаа хемдидивис. Чогум болза бо ёзулалдыг аргалыг болза өг-бүлелер кылып турган болза деп мындыг күзелдиг бис аан. Мында база маңаа кажан семинар болуп турда, районнардан культура ажылдакчылары база болгаш башкылар келирге болза, мону черле өг-бүле кылыр болза эки дээштиң. Өг-бүлениң иштинде улуг кижизи, бажыңның эр-ээзи кады төрээн дуңмаларын азы болза ам ада кижи болза ажы-төлүн чыып алгаштың, бо кежээде бижек-божак тудуп алгаш, бичии тайылбырлаптайн аан, ону база улаштыр. Черле келир үеде силер база мону билип алгаштың, келир Шагааның база бүдүү хүнүнде, хүн чүгле шуут чүгле ажып, бо 4-5 шак үезинде болза, бо муңгашты чарар болза, кончуг эки деп бодаар мен. Ам ийи, дүъш соонда-ла 2-3 шак үезинде ам эът-аъдыңарны дүлүп алгаш, чоок кижилериңерни кыйдап алгаш, эртенги саңче салыр чемиңерни, дээжизин база белеткеп, ынчап хүнзээш, кежээ база аштанып-чемненип, ам хойнуң бе азы боданың бе, шуут албан чүгле чоданың сөөгүн база ам кылайтыр хемдээш, ооң эъдин база ам келген аалчыларга шуптузунга үлеп чигеш база ынчалдыр хемдип алгаш, бо ёзулалды кылыр болзуңарза эки деп силерге сүмелээр-дир бис. Шуут кыйгырып тур бис. Чөп бе, буруу бе? Буруу! Чөп бе, буруу бе? Буруу! Чөп бе, буруу бе? Чөп! Чаа! Муңгаш арылды! Курай, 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 курай! Ынчангаш болза мону хойлап тур, бо кыдыында элерни соттарга сиптер, бо иштинде. Чүнүң болза силер амдаар дээш бе? А? Бо сөөктер. О, дыка эки. Дыка эки кылдыр чарлыын көрдүңер бе? Ол-ла муңгаш арылган. Бо мындыг эки ыдыктыг ёзулалга болза киришкениңер силерниң черле база салымыңар, чолуңар болган-дыр. Ынчангаштың болза бо шилиңни бай бичии ложкадан, чиилей ложкадан эккеп берзин мен. Там-да эле. А? Ой! Ол-дур ам, буян кежип, силерже углап турар ол-дур элдер. Эки өөренир болган силер ам, эштерлиг боор силер ам. Ону-даа ам айырбас мен. Дыка хөй чүве чаштай берген шей, бо шилиңниң хөй деп чүвези. Бай боор болганы-дыр, төктүп-даа турар бирден. Ындыг-дыр бе? Кайнаар төктү, сен чаштай берди бе? Ол-дур ол, кай холдарыңар эккеңер, эки өөрендир силер. Ол-дур ол. Орустап болза чүү дээр бис? А? Мас дээр, ындыг эни. Мастыг боор силер. Кай холдарыңар ынчалдыр салааданнар чолааш. Мөдө чүмезе. Тывалар болза мону ам бичии уругларга бербес, дыка кажар, боттары чип аар ыпкар. Улуг улус боттары чискей аан. Чүү дээр, бичии чиирге чизим андыг боор дээр. Улустар. Тываңар хөй боор дээштиң. Эгелеп кааптар, алданныг боор, боттары чиир дээш. Ам хөй база эвес боор ийин, бичии боор. Ам бичии уругларга бээр дээштиң. Чилиг. Ну, попробуйте. Тымаалыг апаар-дыр болза. Чер чаар чедип кел, ядыраан мен ол. Ай, эки. Ону кызылы дежир. Ман жаа. Келип кел. Бо черде төктүп калды че. Четпейн барган улустарга оңай шилиг бар че. Оңай, бо четпейн барды че. Чаа, чаа. Бо мени билбейн. Ол, ол, ол. Тайын бо бичии кысчыгаштың. Четпейн барды че ам. Бо-даа дөмей дымаазы деп. Дөмей бээр, силерниң дымааңар чок боор келген. Чүве? Эки өөрендиңер силер, чүве? Чаа, келир чылын четпес силер. Келир чылын ындыг моон улуг бодадан ап алгаш, боданың чилиин соп кээр. Чүве? Чаа. Чаа, Буян-Кежик Доктаал-Бадыргы болзун, урай, урай! Чыл келди. Чыл бажы үндү, чылан кежи союлду. Эртип турар эрги чылым эртинезин хайырлазын, уткуп турар чаа чылым уттундурбас кежиктиг, уттунмас буянныг болзун. Курай, курай! Курай, курай, курай! Чылдарывыска шагаа-даа бар-дыр. Каң-даа кадыкшылды, бодап турар бодал-сагыш-сеткилдериңер, күзелдериңер бүдүп-ле турар болзун деп йөрээлди салыр-дыр мен. Бурунгунуң тоолу дээш, бужурганы бербейн көрүңер. Өгбелерим арттырып каан өнчүзү боор, тоолу чүве. Арзылаң кара аъттыг Хунан-Кара Шүлэг-Дагның кырынга далай байбынгаан деп хаан турган эгинниң 108 хуулгазын хуулгап турар Сай-Тоюң кадынныг Дажы-Мес иргинниң. Кара-Хөлдүң кыдыында оъттап турар 62 адыр мыйыстыг, үш шүлүг дүктүг, 18 азыглыг, үш куспак кудуруктуг, 60 кулаш дурттуг Бора-Хөл аъттыг Дажы-Мес иргинниң. Алажындан, алаяндан ыяштыг, алдын булак, мөңгүн булак суглуг Дажы-Мес иргинниң. Өвүрүзүнде чиңнеп хавырар өле булалыг-даа, арызында чиңнеп хавырар арбын түмен алалыг Дажы-Мес иргинниң. Хоюнуң кадарчызы Хоюскан ашак деп кадарчылыг, чылгызының хавырчызы Хыртың Шокар аскырлыг, Аксагалдай Сайын хуу хавырчылыг Дажы-Мес иргинниң. Шил-даг, Шилег-даг чуртунуң кырында үш кортан эртинелиг, үш бак чаяанны көрүп турар дөрбелчин кара даш каптазынныг, үш кулай сарыг судурлуг Дажы-Мес иргинниң. Өгбелерниң арттырып каан өнчүзү боор, тоолу чүве, ынчангаш тоол-домактыг чечен чогаал, аас чогаалывыс эки сайзырап чорзун деп йөрээр-дир мен. Шагаа таварыштыр силерге бүгү экини күзедим. Тыва бөлүүнге болза ам, ынчан маңаа болза ам, эрткен чыл кайы чүвени, кайы тоол ийик ам, Каңгывай Мергенни болза Салчак Начын эгелээн, эрткен чылдан тура болза бо төлевилелди, тоол кежээзин болза эгелээн турган бис. Чаа, Салчак Начын катай хаара маңаа, Салчак Начын болза ынчан 16, 17 чылда Тыва ансамбльга ажылдап турган. Бо оолдар катай эгелээн-дирлер дийин. Ынчап кээрге болза ам бо бистиң өжүп байдаар, шуут-ла ана өжүп каан деп болур аан, маадырлыг тоолдар. Ам ана бо кыска бичии уруглар тоолдарын болза черле ыдып турган. Удаа-дараа черле бо кожууннардан болза маңаа кээп турган мөөрейлер-даа болуп турган болза сактып боор силер. Ынчап кээрге маадырлыг тоолдар тоолдаар ындыг буянныг улуг өгбелеривис болза дуу оранчы болза шуут аъттангылапкан болуп турар. Ынчап кээрге болза оларны болза алгап, бо Чанчы-Хөө өгбевистиң болза тоолдап каан аянынга болза ам бо Айдаш Иванович болза ону шуут шиңгээдип, черле силерге бо кежээн тоолдап бээр дээштиң. Черле анаа ынчалдыр ол бодал болза бүткен деп болур бо кежээ. Ынчап кээрге болза ам үшөө хайыракан дээр чүве-дир. Ылап-ла кончуг көрүңер даан, бичии 3 харлыг оол дээрге ам ёзулуг-ла шулбуларны болза мынчалдыр базыптар. Черле бо тоолдуң болза күжү дээрге кончуг муңгаранчыг улуг болуп турар. Бүдүү кежээзинде болза тоолдаары дээрге черле ындыг ужур-уткалыг болуп турган ол боор. Кежээ дүнелерде ол дээрге-ле ам чүнү чугаалап тур сен дээрге, ылаңгыя мындыг бүдүү кежээзинде болза мындыг эки багай күштерни болза мынчалдыр арыглаар, кижилерниң медерелинче болза ону киирер дээн чектиг сагыш-сеткилин болза арыглаар, мындыг маадырлыг чорук болза ол кончуг күчү-күштүг мындыг багай күштерни базып турар дээн чектиг. Бо мындыг демдектер болза кончуг кижиниң амыдыралынга кончуг эки мындыг байдалды тургузуп бээр болуп турар дээн. Ооң болза ам ооң иштинде чүлер бар дээрге, көрүңер даан. Мировоззрение бар-дыр бе? Анаа ниитизи-биле. Оон соонда мында болза мындыг амгы үеде болза кончуг-ла патриотический воспитание деп турар чүве бис. Ол хам үлегерлер, үлегер-чижектер бар болуп турар. Оон мында болза ам чечен, бо бистиң болза аас чогаалывыс кирип турар. Мында үлегер-чижектер дыка хөй кылдыр чугаалап турар. Оон дыл-домаавыстың байын кайы хире көргүзүп турар-дыр, көрүңер даан. Уттундурган мындыг чидип бар чыдар, уттундурган-даа эвес, чидип бар чыдар мындыг сөстер болза мында хөй-хөйү-ле ажыглаттынып турар. Оон соонда болза ам анаа ниити кижизидилге талазы-биле кончуг мындыг эки мындыг чүүлдерни оон-даа хөй болуп турар, ам тоолда төөгүвүс база кирип чыдар болуп турар. Ынчап кээрге болза ам черле тоол дээрге бистиң анаа ниити кижиниң амыдыралынга болза дыка ужур-уткалыг, тускай бо мындыг чогаал болуп турар деп йөрээп күзээр-дир бис. Силерге бо кежээ бистиң-биле сагыш-сеткиливисти үлешкениңер дээштиң шуут черге чедир мөгейип тур бис. Силер дээрге болза ёзулуг-ла өгбелеривистиң сагыш-сеткилиниң болза дыңнакчылары болдуңар бо кежээ.